Bunu kullandığında kuzu gibi olur. Sakinleşir, yatar. Çok şükür, Problem, hamdolsun. Gerilimi, kramp üzerinden atar. Evet. Sinir lota başlayamadan bitti. Sinir otundan çok kısaca bahsedelim. Sevgili izleyenler şöyle bakın Şimdi- görüyorsunuz. Bu Avrupa'da, Avrupa'nın göbeğinde, Güngören'de Öksürme, öksürük, bu var yani. bronşit, Evet. kuru öksürük, tahrişli öksürük. Benim- Buna ne yaptık biz? Var mı bizim sinir Evet, otuyla ilgili? Ne var? şurada, sinir lot forte. Sinirli ot. Forte sevgili Buna izleyenler. Romalılar yara otu diyor. Kimler? Romalılar. Romalılar. Çinliler Ha. bunu vereme karşı kullanır. Mesela Çinliler. parmağım diyelim ki ben şeytan tırnağı yüzünden battı, böyle burası iltihap topladı, şişti. Sarıyorsun. Bunu sarıyorum. Yıkadıktan sonra Yıkadıktan iltihabı sonra- çeker alır. Böyle değil mi? Parmaktaki iltihabı, ayak baş parmakında oluşan dolanmayı Temizini yersen ağzındaki af yaraları. yiyebilirsin. Ağızdaki Tamam, afta. tamam. Tamam. Küçük oğlum böyle onunla ben böğürtlen toplamaya gitmiştik Almanya'dayken. Çocuğu arı soktu. Hem gözünü Aa. buradan hem kolundan. Çocuk 5 yaşındaydı o zaman. Bağırmaya başladı. Arı soktu, arı soktu. Dur sakin ol dedim. Hemen sinirli otu topladım. Şöyle biraz ezdikten sonra arı sokan yere sürdüm. 2 dakika sonra geçti baba, hiçbir şey kalmadı. Harikasın hocam. Evet. Sinirli Arı otu sokması, söyledik. böcek Evet. sokmasına karşı. Bununla ilgili de sinirli ot forte var. Çarkıfele'yi söyledik sevgili izleyenler. Sinirli ot şu şekilde. Epimedium, Yani bu sarı kantoron. Ha. sinirli ot. Bu işte Bu sinirli görünüyor. otun babası. Bir şöyle sevgili izleyenler, gün boyunca bizi ekranın altındaki telefon numaralarından arayın. Bize ulaşın. İbrahim Gökçek sorularınızı Öksürük, cevaplayacak. bronşit, kuru öksürük, Evet. öksürük nedeniyle uyuyamama, balgam atamama. Yani nefes yolları enfeksiyon